Jack, it's Arthur. No, I'm out early. I know, laugh right away. 从上海到首尔是需要飞行的距离， Sure. 而香港坐船就可以到澳门。Yeah. 哎，什么？对对对，没有啦，我现在被困在机场了。对啊，但对于大多数的欧洲国家来说，我的签证每半年只有90天。靠谱不是，好，回地见。啊，拜拜。Hey Alice. Yeah. Is Dad home? What about Mom? Les résultats des élections américaines viennent d'être annoncés et Barack Obama est réélu président des États-Unis. Dans un duel serré avec son adversaire Mitt Romney, le président Obama a emporté la victoire malgré le mécontentement croissant des électeurs face à la crise économique. Dans son discours, Barack Obama a 4年了，我走了4年了。 I'm thinking I can just stay here until the visa expires. They are going to think you're a terrorist. 提起来真是麻烦呢，可你离家如此远，我也没办法帮你啊。Guess it is. I better go, Mom. 有人在等这通电话。Oh well. I'll call later. Okay. Bye. One, 2 two, 3 three. โดนแน่ จำครั้งแรกที่เราเจอกันได้ปะ ที่คุณเพิ่งกลับมาจากอเมริกา แถมทำหน้าตาหล่อๆเข้ามาจีบเราเป็นภาษาอังกฤษอีก แล้วผมก็ชวนคุณไปดินเนอร์
รู้ป่ะตอนนั้นอะหัวใจแทบจะหยุดเต้นเลยนะ จริงๆอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ จริงเหรอคะ จริง รู้ป่ะถ้าสั่งอาหารที่นั่นเป็นภาษาไทยอ่ะพ่อครัวเขาจะจัดให้เต็มที่เลยอ่ะ แล้วไปอยู่ที่นั่นนานหรือเปล่าคะ ผมอยู่ที่นิวยอร์ก2 ปี แล้วก็ช่วงซัมเมอร์ผมก็ไปเอาเลยอะ เรียนภาษาค่ะ นี่มันร้อนเนาะแล้วถ้าคุณเคยไปประเทศไหนบ้างเนี่ย ไม่เคยอะค่ะ แล้วเคยไปที่ไหนมาบ้างคะ ก็มียุโรปฮ่องกงแล้วก็ขากลับผมแม่ที่โตเกียว โอ้ไปญี่ปุ่นด้วยเหรอ อยากไปมาตั้งนานแล้วอะที่นั่นเป็นไงบ้างอะ ไม่รู้นะก็ดีนะแต่เชื่อไหมว่าคนที่นั่นเขายังคิดว่าเราขี่ช้างกันอยู่เลยนะ จริงเหรอ ไม่นึกว่าที่เขาพูดกันจะเป็นเรื่องจริงอะเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ะ อยากไปบ้างจังอะ แล้วทำไมไม่ไปอ่ะ ก็ติดนั่นติดนี่ก็ไม่มีตังค์อะค่ะที่จริงแล้วก็ทำงานเลยค่ะ แหมก็กลัวแต่หาเวลามันก็ไม่ได้ไปหรอก ผมเชื่อว่าถ้าอยากจะไปนะมันก็ต้องไปเลย แล้วคุณจะกลับอเมริกาไหม ตรงนี้แล้วกันคราวหน้าผมไปเนี่ยผมพาคุณไปด้วย จริงเหรอ แหมสาวสวยแถมยังโสดอย่างคุณเนี่ยผมพาไปได้ทุกที่เลย ผมยังไม่พาไปได้ไง ขอบคุณมากนะคะที่มาส่ง อ๋อครับยินดีครับจูนครับคือผมจะขอเบอร์หน่อยได้ป่ะครับ จะเอาไปทำอะไรอะ ก็ว่าจะให้คุณพาผมไปเที่ยวกรุงเทพอ่ะคือผมอยู่เมืองนอกมานานอ่ะนี่คิดว่าผมจะชวนคุณออกเดทป่ะเนี่ย ก็เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วถ้าสมมติว่าผมจะชวนคุณออกเดทจริงๆอ่ะคุณจะตอบว่าไง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ あの子全然日本語話さないじゃないの。そんなことないですよ。結構うまいんですよ。毎週末日本語学校に通わしてますから。でもさっき日本語話しかけたら英語で返してきたのよ。こっちの子はみんなそうです。最初に英語を覚えるんです。 Oh, thanks. で、彼女の意思に任したいと思います。 There's more to eat if you're still hungry. I'm stuffed, but thanks.
楽しかった。楽しかった。Food was great. 本当は家にいたかったんじゃないの？ I had a good time. 無理してない？ I'm being honest. I had a good time. グレース、おばあちゃまに話しかけられたらちゃんと日本語で答えなさい。 She asked me about school, Dad. I didn't know how to say chemistry. そんな難しいことじゃないだろう。ほぼ英語と一緒だよ。ケミストリー。I'm gonna bed. すぐ行く。Eric? “不知道你什么时候会醒。我们晚上晚餐见，Vivian。” 第一次跟 Vivian 见面的时候，我并不知道她是谁，后来才知道，她曾经是一个非常有名的演员。是她想要来巴黎的，她想要找个机会逃离那些所厌倦的、熟悉的那些面孔。所以你不打算告诉我发生什么事吗？什么事？我还以为你还有2个星期才回来呢。哦，我们就提前结束了。这听起来不像要问呢。他没什么选择，预算花光了。
这听起来比较像艾文。其实我跟他在工作上一直有点状况，你知道的。嗯，你呢？那个什么西班牙的文章怎么样？哦，那个，我们先暂停了。那天我们在广场的时候，本来以为有什么可怕的事会发生，但是后来发现只是一帮小孩在那喝酒而已。听起来就很无趣啊，可能没什么好写的吧。倒也不是啦，只是构不成一个戏剧化的文章罢了。我们打算等他们上街闹事再说。Hey, down with austerity. 你能不能答应我件事？不要再给艾文工作了，特别是给他当翻译。我知道你们是朋友，但是我觉得这样不太好。我是不是管太多了？不会啊。那你接下来想做什么？可能专心写点东西吧，如果能够写得出什么东西的话。我觉得这样挺好的。他说的对，这段时间我到底做了些什么？这一年你都飞来飞去的，在飞机上能睡得着吗？很奇怪，我坐飞机就是睡不着。为什么？不知道。我坐飞机的时候，可能就是因为会想东想西的吧。可能压力太大了吧。哎，我听说韩国有一种方法，就是睡在棺材里。可能棺材。可能当你第一次睡进去的时候，会觉得很可怕，然后有的人还会大哭。但是后来他们发现，这真的是一种很好的减压的方式。我在想，可能是因为睡在里面的时候，才会觉得什么工作呀、家庭的琐事啊，还有这些人际关系、金钱，其实在你死了之后都不会带走，所以人反而就平静了吧。我很想你。Stranger。ม้าคุยกับโตโกแล้วนะเมื่อวานจำโตโกได้ไหมเขาไปอเมริกาตั้งแต่หนูยังเล็กๆอยู่เลย ค่ะ ม้าว่าไปอยู่กับโตโกก็ได้นะก่อนไปก็โทรคุยกับเขาหรือจะให้ม้าบอกให้เขาโทรคุยกับหนูก็แล้วกัน ก็ได้ค่ะ แล้วเรื่องเงินคิดว่าจะทำยังไง ผู้ได้รับบาดเจ็บ 9 คนและเสียชีวิต 1 คนในเหตุระเบิดบนถนนราชดำริซึ่งเป็นบริเวณเดียวกันกับที่กลุ่มผู้ชุมนุมนปช.รวมตัวประท้วงต่อต้านรัฐบาลก่อนมีการสลายการชุมนุมไปในวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยเหตุระเบิดครั้งนี้เกิดขึ้นหลังผลการเลือกตั้งซ่อมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรออกมาว่าผู้สมัคร มีอะไรอีกไหม ไม่ค่ะ ทุกอย่างโอเคค่ะม้า งั้นก็ไปทำงานดีๆนะระวังตัวด้วยล่ะ สวัสดีค่ะ โอเค one moment พี่จูนคะโทรศัพท์จากอเมริกาค่ะ จ้ะ Afternoon, David. Yeah, I'm good. And how are you? Yes. Mostly back normal. Yes, I've been with that. พี่จูน นกมีบัตรเหล้าเหลือ ไว้เดี๋ยวไปดิ้งกันปะ
I love you นี่อะไรอ่ะ อ๋อนี่อ่ะ ก็อนาคตของเราไงผมให้เพื่อนที่แซนฟรานทำให้อ่ะมันจะเป็นสังเคราะห์ไฟเบอร์ก๊าซอะผมอาจจะเปิดบริษัทที่มันทำพวกวัสดุพวกเนี้ยคือมันเป็นวัสดุที่มันอยู่ในทุกอย่างเลยอะทั้งรถยนต์เครื่องบินก็มี สื่อสังเคราะห์เหรอ มันเป็นไอเดียที่เรามีตั้งแต่อยู่เมืองนอกแหละมีเพื่อนที่นู่นเขาอยากลงทุนด้วยเพราะว่าจะเปิดเป็นบริษัทเล็กๆก่อนอะแล้วสักวันหนึ่งใครจะไปรู้ใช่ไหมผมอาจจะได้เป็นเจ้าของมันเองก็ได้ถึงวันนั้นอะเราก็จะได้ไปเที่ยวทั่วโลกเลยอะ ดีไหม ดีค่ะ Meeting someone over here. Okay. We went to this family get-together. Birthday party for her grandmother on her mother's side. You know, they're always asking to see her. I bet. Did you have fun? They like to fuss over me? Well, they're trying to be nice. It's not a bad thing. They must be really glad to know that you're around. So, Wyatt had to write a myth about how the world began for his English class, and he made up this whole world. You have any plans for tonight? Yeah, I've dinner with a client, remember? Oh, yeah, I forgot. See you about later in the week. Oh, Bud, I'm sorry. I'm sorry. I'm heading out. Grace, you remember Charlie? She was at the wedding? Yeah. Hi, Charlie. Hi. Are you gonna be back for dinner? No, I'll get something outside. Hey. Hey. Where'd they meet again? Where else? The internet. What was that? Okaidi. I'm trying to find an old sketchbook. Want help? How about making dinner? Oh. Grace wa? She's having dinner outside. Hey, did you forget something on the counter yesterday? I don't believe so. There was just a pile of junk, and I threw it away without even asking. Well, goodbye the junk, I guess. Charlie's in town. We went to have lunch. そこじゃあ今度みんなでご飯食べよう。 You know, Charlie started smoking again. Guess I shouldn't really care, right? I mean, she can do whatever she wants. 多分仕事でストレスが溜まってんだろうな。 Oh, yeah, probably. She started really young, I remember. High school? 問題児。Problem child. Oh, yeah. I know, right? What do you think about that? タバコ Yeah? そんなに気になるんなら直接本人に言えばいいよ。
冷吗？ freezing。你会跟我一起走吗？去哪儿？回香港或者北京？就是我觉得离父母远一点，可以不用跟他们住在一起。可是我现在非走不可啊，我签证快到了。我知道。还是我们去伦敦？你不是住过那里吗？你想跟我一起走吗？会吧。我最近有很多事情，再多给我一点时间，让我想一想。Grace Kelly，Grace 也是在事业如日中天时息影啊！哇，我不敢相信，真的是她。那 Vivian 最近在忙些什么呀？哦，他在当记者。上电视吗？哦，不是，他就是写那种报纸上那种小专栏。哦，我猜他呀，离开镁光灯，生活的心意已决呀。他有曾经跟你说过为什么不想再演戏吗？你看过他的秀吗？也没有，我们其实不会讨论这个。我们当时都是影迷啊。当时有个电视剧叫做《High School Love》，我妈妈和我们经常去录影带店租很多袋子回家，然后每一集全部都看完。好，给你。对。哦，你还有别的卡吗？琪琪说这张卡被拒绝了。签这个东西真是很麻烦。不好意思，那我付现好了。好的。好，谢谢。好，再见啊。回来啦。你妈妈刚才打你的 Skype 了，我本来不想接的，因为我觉得有点奇怪嘛。但那电脑一直响，我还以为有什么急事呢，就接了。你刚才聊天了？但你知道吗？还蛮好笑的。你妈以为你在伦敦被抢了呢，让我给你寄钱过去，弄得我特别紧张，我也差点相信了。不过，你妈人还挺好的，我觉得。我跟她聊了差不多有30分钟。半个小时，对我妈来说算很短。是吗？她还说她挺想你的。请问 Alvin 他有别的助理吗？有，那个他的助理的名字叫 Barbie。对 ，Alvin 的助理这里写的是 Barbie， 制作公司正在处理他的公司表，但他只有签1位助理。你看，我们也不知道该怎么办。你们在雇佣之前讨论过协议吗？เรื่องของการประกาศเคอร์ฟิวภายในเขตต่างๆและถนนเส้นสำคัญในพื้นที่กทมไม่ได้หมายความว่าเราจะประกาศเคอร์ฟิวในพื้นที่ทั้งหมดนะครับจะดูเฉพาะพื้นที่ที่มีความจำเป็นและในถนนเส้นสำคัญ กลับมาแล้วจ้ะเอ้ยเมื่อกี้นี้ทิ้งกุญแจค้างไว้กับประตูข้างนอกนะไม่สบายอ่ะ เวียนหัวนิดหน่อยแล้วอ้วกไปละ 好了。
ไหวปะเนี่ย ใกล้ตายละถ้าฉันตายหรือว่าชื่อฉันไปตั้งชื่อสวนเลยล่ะ แล้วนี่กินยายัง วันนี้ฉันคุยกับแม่แล้วนะ แม่บอกว่าเราไปอยู่บ้านป้าได้ เหรอ เราน่าจะไปอยู่บ้านป้าแทนนะ คือผมว่าไปอยู่บ้านเพื่อนผมก่อนก็ได้แล้วค่อยย้ายไปอยู่บ้านป้าเธอ คือเราก็ไม่อยากจะรบกวนใครนานเกินไปอ่ะ พอไปถึงเราคงไม่รู้จักใครเลยเนาะ ก็เดี๋ยวมีเพื่อนใหม่ไง เธอก็จะมีเพื่อนใหม่เยอะแยะเลย พี่จูนเป็นไรปะคะ เปล่าจ้ะพี่แค่เป็นหัวนิดหน่อยอะ ระวังนะคะพี่ช่วงเนี้ยหวัดระบาด เนี่ยเมื่อวันหยุดที่ผ่านมาหนูก็เป็น ไม่ผมเข้าใจอยู่ครับ ไม่แต่มันก็ไม่ควรเป็นอย่างนั้นอยู่ดีอ่ะไม่ถ้าอย่างนั้นมันผิดแล้วไม่ใช่มันต้องอันที่ผมบอกก่อนหน้านี้ไม่แล้วลูกค้าเขาว่าไงล่ะไปยังมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ ไม่มีอะไรหรอกมันชุดได้ยินเสียงอะไรปะเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ มีเสียงล้อหรืออะไรสักอย่างครับเส้นออกมาทางไปอยุธยาไอ้บางปะอินนะพี่ครับได้พี่อ๋อครับผมเดี๋ยวไงพี่ใกล้ๆพี่โทรหาผมด้วยนะครับผมครับขอบคุณครับเขาบอกว่าช่างน่าจะอีกประมาณครึ่งชั่วโมงไม่เกินชั่วโมงไปถึงอะ เราอยากอะไหล่ท้ายรถเหรอคะ อ๋อฝั่งซ้ายแตกหมดเลยอะ แตกเลยเหรอ สมมุติว่าเราย้ายไปอยู่ที่อื่นกันอะดีป่ะ ไปที่ไหนอะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแบบเมืองนอกอะ ทำไมอยากไปอยู่เมืองนอกจังเลยอะ ไม่รู้เหมือนกันว่ะอยู่ที่นี่แล้วมันเหนื่อยยังไงไม่รู้อะ เราไม่มีเงินพอหรอก เงินที่มีอยู่ก็ไปลงทุนกับบริษัทหมดแล้ว ไม่แล้วสมมติว่าถ้าจูนเลือกได้อยากจะไปอยู่ที่ไหน ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสทำไมฝรั่งเศส ก็
เมืองเขาสวยดี แล้วก็อยากไปพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ แล้วก็อยากแต่งตัวเหมือนออเดรย์ เฮปเบิร์น แต่ออเดรย์ เฮปเบิร์นเขาเป็นคนอเมริกันไม่ใช่เหรอ เอ้าแล้วทำไมคนที่นั่นเขาแต่งตัวเหมือนออเดรย์เนี่ย โอเค ถ้างั้นปารีสก็ได้แต่เธอต้องไปเรียนภาษาฝรั่งเศสก่อนนะ โอเค พอฉันฆ่าคุณตายแน่ ชัวร์เลย なんだか今日は特に可愛いな。ありがとう。 Hey, wait! Made you guys lunch today, so. It's just a couple sandwiches. Trying not to show any favorites. Thanks. Thanks, Amanda. Dialogues, side 4. Beginning with the next dialogue, you take the part of the American. When you hear the beep, say the Japanese equivalent of the English on the right side of the page. I will leave around 7. I will leave in another 15 minutes. 日光に何時に着きますか？ 9時頃に着きます。 So there are these tours that come from China with people looking to buy real estate. Some of them want to invest their money, and others want to have houses so they can send their kids to school in the U.S. Well, somebody in the office got the clever idea that with the market so bad and all, that we should look into these tours. You could pick up Mandarin. Right. Speaking of which, how's your Japanese coming? So. She's only learning the bad words. They get the most mileage in this household. She should sign up for class at church. Much easier than learning on your own. あ、忘れてた。彼女にプレゼントがあったんだった。It's from me. Amanda had nothing to do with it. Gee, that's nice, Dad. I don't get it. Nicotine patches? She told me you were smoking. Why would you tell him I smoked?
engagement militaire dans le nord du Mali. Le gouvernement malien avait officiellement demandé cette intervention après que des groupes armés islamistes se soient emparés de la ville stratégique de Kona. Depuis plusieurs mois, Al-Qaïda a engagé les combattants et pris le contrôle de la moitié nord du Tu dois répondre? Non, ce n'est pas important. 我还以为你不会打回来了呢。刚才在开会呢。我给你发了个邮件，我只想看看你有没有收到。我有一阵子没有收 email， 我去查一下。有一个客户发现我以前和你很熟，说合适吗？以前很熟，看起来每隔几年就会有人回来想把你拉去演戏，让你当大明星。你跟他们说，我已经对演戏没兴趣了。我觉得你应该好好考虑一下，或是说回北京。你都走了这么多年了，这儿一切都变了。我还是没找到你的邮件呢。邮件是他的设计师发，是个日本名的，而且还有附件。哦，我看到了。我什么时候照这样的照片？哎呀，就为了这个项目嘛，我们把你的以前旧照片翻出来了。如果你同意的话，我让他们带你去工作室。工作室是在巴黎吗？我确定他们肯定是这么安排的。如果可以的话，今晚给我答复。他那还等着信儿呢。好吧。那就这么说了啊。好，拜拜。拜拜。Je ne me sentais pas bien. Oui. Madame, le monsieur qui est au bout du bar souhaiterait vous offrir ce verre. Soyez gentil de le dire merci. Très bien.
เกิดฉันเปลี่ยนใจเหรอทำไมอ่ะห้องนี้อะไรคุณว่าไงอ่ะ ห้องใครค่ะ ไอ้อ้วนเรายังไม่เคยเจอหรอกพอดีมันเป็นร้านอยู่ที่เซี่ยงไฮ้อะก็เลยขอไม่อยู่ก่อนเฮ้ยลองออกไปดูที่ระเบียงดิอากาศดีนะคือมันไม่ได้ใหญ่เท่าบ้านเก่าหรอกแต่ก็น่ารักดี เหรอ เป็นวันที่ 3 ที่กลุ่มผู้ชุมนุมพันธมิตรเข้ายึดสนามบินเพื่อประท้วงแสดงการต่อต้านรัฐบาลที่นำโดยนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ซึ่งถูกมองว่าเกี่ยวข้องทางผลประโยชน์กับอดีตนายกพันตำรวจโททักษิณชินวัตรโดยก่อนหน้านี้กลุ่มผู้ชุมนุมประกาศจะมีมาตรการสูงสุดกดดันรัฐบาลให้ลาออกภายในวันที่ 25 พฤศจิกายน ทั้งนี้ทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้ปิดการใช้บริการท่าอากาศยานทั้งขาเข้าขาออกส่งผลให้ผู้โดยสารและลูกเรือหลายพันคนตกเครื่องขณะที่ผู้โดยสารบางส่วนเลื่อนการเดินทางออกไปอย่างไม่มีกำหนด คุณแต่งงานกับผมทำไมอะ เพราะคุณทั้งหล่อแถมยังสัญญากับฉันว่าจะพาฉันหนีอีกแต่โชคดีสุดๆที่คุณไม่ได้เป็นเกย์ แซวอะ หรือว่าไม่จริงก็คุณไม่เคยยอมแพ้ถึงแม้ว่าจะผิดหวังหรือลำบากคุณก็อยู่ ฉันก็อยู่Come here. Come here.母親が亡くなった後頑張って成績上げてたのに多分あれは一時のことだったんだな She's just being a teenager. I have to work late. Can you pick it up? 俺が家にいないからって勝手にさせちゃダメだから Sure. It's not a problem. Chapter 42, verses 16. I will lead
you thinking of children? Hello, Miss Watanabe. Well, are you? I haven't really thought about it. Not looking forward to it? I'm not sure. I guess we haven't had time to really talk about kids. Should be a great mommy, don't you think? 渡辺さん、おかげの。ありがとうございます。関節炎になっちゃったんですよ、ここが。信じられます？たった2日前に言われたばっかりなんですけどね。もう本当に。お大事に。Amanda, you should speak more Japanese. Don't be shy. You practice, or you'll never get better. 娘がタバコを吸ってました。叱ったら今度は口答えです。一体どうしたって言うんでしょう。 And what do you think? Me? Sure. I'm with Eric. She's a little young to start. And do you think maybe she's no longer listening to you guys? 最近増えましたね。心当たりは？母親のことが原因じゃないかと思います。Well, you are her parents, and I think we can all agree that with kids her age, things require much more patience. Hey, Dad. Tracy's gonna have a barbecue at her place. Grace, come on here a second. I think it'd be good if we all prayed together. What do you think? We're here to thank you, Lord, for the love that you've shown us during this troubled time. And Eric, and Grace, and I would like to thank you for bringing Amanda into our family. She's a strong, wonderful person and has shown tremendous support. Please continue to look over them and bless them. Where did you go? I just thought it'd be less stressful if I wasn't around. I can smell it on you. No, don't move. Don't move. よくないよ。I don't do it because it's good. 親は怒らなかった。They never found out? Or maybe they pretended not to know. Stop trying to figure out who's more clever. Do you love me? もちろん。ずっと君に夢中だよ。
刚才很忙吗？也不会啦。你要回去吗？我还不想回去。饿不饿？走。我觉得这里应该有个缺点。啊？什么意思？这个男的他就用日记就可以改变过去，而且他想什么时候救人就什么时候救人，这也太完美了吧？哎，那如果说是这个男主角啊，然后每用一次日记，然后就掉一颗牙齿，然后到故事最后全部掉光了那样。不要吧，这太可怕了。嗯。不过我觉得已经比我想的浪漫的多了。我以为你会写一个科幻小说。我其实想很像那个《Twilight Zone》的那种。那你写完再给我看一遍吧。好啊。我先写得完。第一时间要给我看。我之前问你的那个问题，想好了吗？我最近挺忙的，我也不知道。我觉得你是不是想要等到我出境之后就不用回答了？阿 Sir。我有时候觉得你是故意的，你故意让生活有一种不安定感啊。像上次开罗那个事情，幸好他们要的是一个会说阿拉伯文的记者。你后来是不是有看到那个视频？那个翻译被砍头，如果是你呢？你不觉得很危险吗？那只是工作而已啊。所以呢，你明明知道会发生什么事，你还是要去啊。很多人还没有做事情之前就害怕了，可是我不怕，而且我爱我的工作。我重点不是这个嘛。是明明很平凡、很安定的生活就在你身边，你看不到。不要吵架，至少不要在这儿吵啊！我没有在跟你吵嘛。嗨。嗨。我明天还要早起呢，我先睡了，晚安。晚安。ค่ะหนูก็กะว่าจะบอกเขาคืนนี้ค่ะม้าค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะม้าค่ะค่ะม้าสถานีลุมพินี Next station ลุมพินี
ที่เบอร์มิงแฮมมาสิไปเรียนภาษาอังกฤษอ่ะนี่นกยังไม่ได้เล่าให้พี่จูนฟังเหรอจริงๆแล้วนกก็อยากไปเยี่ยมเขาอะนะถึงเขาว่าที่นั่นมันจะไม่มีอะไรก็เหอะงานนี่ก็น่าเบื่อแถมทุกคนก็จะออกกันไปหมดอ่ะพี่จูนก็อีกคนน่ะนกก็เลยว่าจะหาทางไปบ้างเคยมีโอกาสตั้งเยอะโหพี่ชีวิตนกอะนะพ่อแม่เข้ามาจัดการทุกอย่างแหละจะทำอะไรจะแต่งงานเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะพอแต่งงานแล้วก็ยังไม่จบอ่ะต้องมีลูกด้วยนกว่าคนที่เขาจะมีชีวิตปกติสุขอ่ะเขาไม่เป็นแบบนี้หรอกต้องเดินตามเส้นทางที่ขีดไว้เป๊ะๆแบบนั้นน่ะคนเรานะแค่รักใครสักคนแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปไม่ใช่โมแต่ไปไล่ตามมันอ่ะขืนทำแบบนั้นก็บ้าตายกันพอดีอ่ะนี่พี่จูนไม่ดื่มอะไรหน่อยเหรอคะไม่อาจจะพี่ไม่ค่อยอยากดื่มเท่าไหร่จริงๆแล้วนกก็ไม่ได้รักแฟนนกเขาแล้วนะแค่อยากจะใช้เขาเป็นข้ออ้างไปจากชีวิตแบบนี้ฟังดูเลวเนาะอยากเป็นเหมือนเธอบ้างจังหมายความว่าไงคะใช่ก็อย่างที่เธอว่านะชีวิตมันไม่ใช่เรื่องง่ายมันเหมือนมีกำแพงมากั้นทางเดินไว้อะแล้วบังคับให้ข้ามไปพอไม่ทันจะหายเหนื่อยเลยเจอกำแพงใหม่อะจูนพูดเหมือนไม่อยากไปเมืองนอกเลยอะเขาเคยมั่นใจในทุกๆอย่างที่เขาทำไม่ว่าเขาจะตัดสินใจยังไงจะทำอะไรพี่ก็เชื่อในตัวเขาไม่สาระแต่เวลาที่นกนึกถึงพี่จูนทีไรอะทุกอย่างมันดีไปหมดเลยนะแต่ก็นั่นแหละไม่ว่าจะยังไงอะนกว่าพี่จูนก็จะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีละค่ะเฮ้ยนี่เขาบอกว่ามีไทยทาวน์ด้วยนะวัดไทยก็มีหนังสือพิมพ์ไทยเขายังมีเลยอ่ะพูดถึงที่ไหนคะอ๋อก็ที่ LA ไงเขาบอกว่าชาวต่างชาติย้ายไปอยู่กันเยอะเลยเราก็แค่ยื่นขอวีซ่าทำงานไปไงแล้วมันคืองานอะไรล่ะคะก็มันก็จะมีพวกฟาร์มที่มันจ้างคนเป็นช่วงๆไงฉันไม่ได้อยากไปอเมริกาเพื่อไปใช้แรงงานนะผมไม่ได้จะให้ไปทำอย่างนั้นคือแบบเราก็แค่ซื้อใบอนุญาตเราก็ไปกันได้นะแล้วคุณจะเชื่อเขาได้ไงเกิดเขาหลอกเอาเงินเราแล้วไปแจ้งตำรวจล่ะเราก็ไม่ใช่คนแรกที่ทำอย่างนี้สักหน่อยนี่คือถ้าเขาเรียกตำรวจใช่เขาก็โดนจับเองสิฉันไม่คิดว่าคุณจะจริงจังขนาดนี้เนี่ยทำไมอ่ะคุณจบมหาลัยแล้วนะเราทั้งคู่นั่นแหละลองคิดดูดิถ้าเราไปแล้วอ่ะเราจะได้งานอะไรกันนะเราจะกลับมาไม่ได้ซ้ำหมายความว่าไงก็เราไม่มีกรีนการ์ดอะถ้าแอบอยู่ที่นั่นไม่รอดก็คงถูกตำรวจจับส่งกลับประเทศเลยคิดดูสิต้องรออีกกี่ปีอะกว่าจะได้กรีนการ์ดอะไม่รู้เหมือนกัน
10 ปีมั้ง I walked around the school and I looked inside the gym. She wasn't there, no. No, I don't know where she is. What? アマンダがどれだけ心配したと思ってるんだ。少しは他の人間のことも考えなさい。忘れてたっていうだけじゃ済まされないんだぞ。Forgot to mention I thought she ran away. 君が心配してたってちゃんと伝えたよ。Great. Now she thinks I'm crazy. 何？なんでもない。Right. It's not just that she doesn't like me. I think she really hates me. 何を言ってるの？ Indifference, too much to ask. I like this spot. This very spot. Hello? Oh, wait a second. ちょっと待ってください. Just the shoot. The Hi, Kanako. おはようございます. A little bit, 少し, and learning on my own. He's at work. 仕事です. He never mentioned it. No. Hey, Dad wants to know you've spoken to Mom. To Mom? Yeah, they got in a big fight and this morning she was gone. A bunch of clothes are missing. She took with her a couple of suitcases. I think she left the country. And Arthur, they're getting divorced. Very funny. You seem to be okay with this. I'm not. I've processed it. So, you think she's coming here? I don't know. But if she does, then call the house. Dad's upset and he wants to find her. Oh yeah, one more thing. I think someone's pretending to be you online. I know. I've already changed my passwords. Yeah, it was weird. You were saying like you're in London, you just got mugged, and you need to wire you some money. I heard. It wasn't a spam either. I was actually having a conversation with this guy. Well, he didn't sound anything like you, but I wasn't sure if you'd be London either. You're kind of all of the map these days. What? No. Anyways, just call the house, okay? Hey. Bye.这一路走来，一定很不容易吧？啊？我是说，你的父母，他们去另外一个国家，还带着2个小孩，一定很不容易吧？挺辛苦。那他们后来为什么要离开呢？哦，那时候我爸他做生意失败啊，
然后我妈跟我爸所有的钱都投进去了，就离开了。我想起来了，我刚刚是在想说，只是我闹钟而已。我们一会儿要采访一个汇丰银行的经理。蛮好的。哎，你知道吗？他居然跟恐怖分子还有毒枭做生意。嗯。哎，你刚才说什么来着？没事。你不是要先赶去办公室吗？没关系，你说完嘛，还有时间呢。哦。我刚刚是在想，这么多年，我妈到底是怎么撑过来的？只有他们自己可以解决这个问题嘛。我的意思是说，你跟爱丽丝还小。是啊。我也常常会觉得，我爸妈好像就是在困住彼此生活的感觉。我觉得啊，这不是困住，是各做各的。ฉันท้อง กินอะไรเหรอ ฉันท้อง คุณท้องเหรอ Dad, your ride's here. โอ้ Next time, I promise. 이거 그때 그리는 거. Help me set the table? So I had the idea that maybe you and I could do something tomorrow. A little activity. What do you say? Is it okay if I eat in my room? Oh, yeah. Yeah, sure. You have no idea how much this was driving me nuts. Okay.
You look just like her. Everyone says that. Except for the ears. Those you got from your dad. I let her go out. Give me no danjobi. Watashi ga hanasu? Her and I can go on Sunday, and then when you get back, we'll take another trip. Of course. Yasumi nasai. What time is Dad's flight tomorrow? Shoot. About that, your dad said he won't be back until Monday. I'm sorry, honey. I did try to catch you this morning to tell you. Anyway, I thought you and I can still go together. Grace? Honey, are you ready? Grace? Open the door. OK. Je veux bien. Merci. Au revoir. Au revoir.儿子，过来，好吗？妈呢？你想去哪里？我在想去米兰。What's in Milan? Yes, isn't it exciting? Don't worry, I'm only here one day, and then I'll be out of your hair. 什么时候带我见见你的女朋友，你的女演员？他今天晚上会跟我们在餐厅碰面。妈，他没在演戏了，不要提这个。妈，你跟爸当初为什么会决定留在美国？你为什么要问这个？你想试着带着你的女朋友去美国吗？没有了，好奇。是为了写书？我没有在写，你跟爸。So? Oh, I think it was Bush. We were always checking the news, and he granted amnesty. I think that was Reagan. That's right.
I remember now. It was Reagan. And that was it. 后来我就拿到了绿卡，和阿丽丝一起成为了合法公民。但是当时啊，你因为太大了，只能等到后来和你的爸爸一起拿绿卡。你知道，很快他就把你送回了台湾。那是他的主意，我真舍不得你离开我。你还记得吗？当时我们拥挤在一个小小的公寓里。4个人睡在地板上，家庭生活也不富裕，也没有什么东西。但是我觉得我们生活得很开心，很幸福。我很怀念这个时光。要我陪你一起吗？不用了，我确定他没有迷路就回去了。哎，今天谢谢你来。不好意思，我迟到。没事，很高兴看到你。我妈其实不是真的那么难搞，只发生很多事。对了，我觉得你应该和阿丽丝好好谈谈。她一直都在家里待着，都快1年了，她都1年没有工作了。其实现在经济不景气啊，大家工作状况都不是很好。不是这样的，她得到了工作，但她不愿意去，总是对我说她要找到更好的工作，结果就整天待在家里。你们俩让我担心死了。在你来之前，你跟爸在吵什么？ He wants to move back to Hong Kong。你知道，他已经先付了这个公寓的租金，从第1个月到最后1个月的。在做这些事情的时候，从来不跟我商量，反反复复的。他想做什么，我们就得跟他做什么。20年了，30年来一直都是这样。所以你不想去？这不是问题的关键。 你跟爸要离婚是认真的吗？不说这些了，不说这些了。I like your girlfriend. Yeah. Yes, she's pretty. The prettiest one so far. Be careful. 有很多选择的女孩子，她不会完全听你的。 我以为你已经回去了。我改变主意啦。你觉得我应该跟我爸说我妈要去哪里？你为什么要告诉他？我在香港被 fire 了。我
其实早就知道。什么时候知道的？就在你回家几天之后，我就知道了。不过我会跟他说的，至少让他付给你你付出的时间吧。顺其自然吧。Dad is going to Milan. We'll wait and see. Hey, sorry, I did try calling, but I couldn't get through. I was wondering, have you seen Grace? Kim? Slow down. Let me talk to her first, okay? Grace? I miss her so much. Does Dad even still think of her? He does, honey. I know he does. It was my fault. I came home late. We were supposed to go pick her up from the airport together. If I came home on time, I see every moment
the way I came home, shortcuts I could have taken. Small, tiny fragments adding up, and I think if I could take away 1 second, just 1 second. And I must hurry. I have to tell Dad. A wedding ring? I don't remember. I mean, I think on my way to school or I was wearing it. I don't remember. It's okay. No, I know where it is.สวัสดีค่ะม้า เข้ามานั่งพักก่อนสิ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงกับข้าวก็เสร็จ ค่ะ เอารูปไปอเมริกาด้วยสิ ไม่เอาค่ะม้าจนกลัวทำแตก ก็อย่าทำแตกสิ เอาไปด้วย ดูสิ น่ารักออก ม้า สถานีต่อไปสะพานควาย next station สะพานควาย
你说你想改掉结尾？我要再想一想，有可能。可以给我念念吗？我想听听你的声音。就念结尾吗？嗯。And somehow, in this work of fiction, my keystrokes carry no weight. Actions may change, but outcome remains the same. What came to pass will always be. So mad as a minor, invisible to those never wounded, never scarred. If all roads merge, let intention be swayed, let journey dictate the end. Make a wish. Yeah, 3. What should I wish for? Be selfish.